Nigeria is tired of herself. Nigeria fúnra rẹ̀ is tired of Nigeria. Yes. Because everybody is tired. You can see say everybody don talk say they wan leave this country anyhow. They are tired. Eh? Imagine innocent blood. So many innocent blood wasted. See the train. In fact, when they talk say they dey build those train and all those stuff, I know say Nigeria level never reach that level. If Oyinbo build train and all this new new gadget wey you dey see, CCTV camera, everything go dey in place. Tracker, everything, security. Now, see that small doctor wey dey use bullet, and you know all those wicked people, they go just dey shoot sporadically, pa, pa, pa. Na those one wey they go come dey alive, they go carry them inside bush. If they demand money, if you no give them the money on time, they go start selling their parts. See how they kill that young doctor, young future. Maybe na the person wey go change the whole of this nonsense happening in this country. They kill am, waste am like that. And so many people they are still looking for. So I'm supposed to cry say we no qualify for the World Cup. Shey you understand? But I can't cry again because the blood wey dey for this nation too plenty. I no wan talk about the formation. I no wan talk about any football today. I wan blame some specific people and the major reason why we no qualify. Number one, my coach, our coach, you mess up. If you have used the same team in the Nations Cup, those people that play in Nations Cup, just use them and try use them to qualify. You no go dey this problem. That's why I go blame you. You come go carry body body put inside the team. Experienced players, we say make you use them. Ighalo, Musa, you no use them on time. See your life. You can see your life outside now. The second reason wey we no qualify for this World Cup, na now I know say NEPA are irresponsible elements. They are jargons. Yes. When they dey train for Abuja, day before the match, NEPA go off light. I think say una get sense. When the match come dey go, you don see say thing no dey work for us. Goal no dey come. Around that second half, early second half, as they dey enter, when e don reach like 10 minutes, 15 minutes, wey we no score, off the light. Una don forget the stuff, off the mic, off the light. If say you off that light, they go stop the match, they go postpone am. We go reorganize ourselves. Light una no off. Useless people. We never get light for almost 4 days. Na innocent people una go dey off their light. Even after paying, you go still off their light. Common Ghana dey play, they dey beat you for your ground. Wey you suppose off that light, make everywhere dark. If nobody see ball, referee no see ball, everybody go run away. Una sit down there, they come beat us. Because they say, "Hey, hey, hey." I no even fit blame the coach. He even don try. I go blame NEPA. Na NEPA cause am. Off the light, the match go stop. They go postpone am. Only you waka. Na today, they go postpone am till maybe next weekend again. We go change the formation. Try to beat Ghana. See your life. See the people wey come beat you. Baba, DJ, Komina, Kofi, Nene, Suraju. Look at the names wey beat our Super Eagles. Shame. Shame. Wan do something to the security of this country. Every day, price of things just dey go up. The thing wey you buy yesterday for 1 naira, you go see am 20 naira today. Next tomorrow, e go increase. Every day, things dey increase. Na everything dey import for this country. Eh? And our leaders go sit down, dey watch. The only thing wey dey pain me now be say the angel wey directed me to this country, when we see, we go talk. I don't deserve this. I won't deserve it. I don't deserve this country. The angel, when we see one on one, because no be mistake wey you carry me inside this country. When we see one on one, we go discuss. Shame.